À Saint-Gilles-sur-Vienne, qui un doux rêveur, loin des pas de son père, il suivit la rumeur des vents et des marées comptés par les anciens. L'enfant des clairs embruns tourné vers les lointains. Dès l'âge de 8 ans, il voguait à cœur joyeux, son grand-père en vigile et goélands éblouis. Mais l'école étroite, cage au mur sans horizon, étouffait ses élans. À 12 ans, adieu maison. Sur l'arène des mers, Narcisse maltraité, subit sans un appel orage autorité. Mais là des durs combats, des tourments, il quitta ce vieux pont, lourd de cris et de vent. Au port, la mer brillait d'une lumière claire. Là son cœur se fit calme et son âme plus fière. Pas de héros dans cette histoire, juste un enfant qu'on a laissé dans le noir. Voilà, voilà. À Marseille, il monta sur un beau 3-mâts, cherchant l'ailleurs promis, plus loin que les fracas. Il guettait l'horizon, rêvait d'un autre lieu, mais savait que les ponts forgent le malheureux. L'espoir pourtant vibrait dans chaque vent léger, même au cœur des clameurs qu'imposait le danger. Nul ne lui garantait de paisibles moments, corvéable, discret, sans plainte ni tourment. Il servit résigné, sans fièvre ni faux choix, 327 coulis, tout chinois. Le Saint-Paul fendait des houles inconnues, chargé d'âmes sans nom, d'espoir, d'ombre nue. La mer semblait dormir, paisible sans soupir, mais surgit un écueil brutal sans prévenir. Le bois se mit à ployer, gémir sous les chocs, et les récifs tranchants éventrèrent la coque. Mais dans la nuit sans fin, profonde et sans éclat, tous survécurent là, le souffle entre deux pas. Pas de héros dans cette histoire, juste un enfant qu'on a laissé dans le noir. Voilà, voilà. Là-bas sur l'île Rossel, la terre était paisible, mais l'accueil se moua en violence indicible. Les hôtes tout d'un coup devinrent hurlements, firent des marins d'âpres, prisonniers tremblants. Blessé, Narcisse entend l'évasion se préparer. Il n'est pas des leurs sans que tout va démarrer. Sans dire un mot, il bondit d'un seul pas dans l'esquive qui s'éloigne, échappant au trépas. Personne ne protesta, la peur les tenait. Un cri, un bruit de trop et tout pouvait basculer. Ils étaient lui plus, lui ramant dans le silence, fuyant dans la nuit noire une île en somnolence. Dans le canot, le sel brûlait yeux et gosiers. L'un s'effondra vaincu par les bleus d'un ciel enflammé. Longtemps ils ramèrent, tirant sur le néant, affamés, égarés, cherchant l'eau en tremblant. Un filet fut trouvé, saumâtre mais liquide, tous burant sauf Narcisse, oublié dans le vide, muet, le corps brisé en plein supplice. Il guetta sans espoir un geste de justice. Pas de héros dans cette histoire, juste un enfant qu'on a laissé dans le noir. Voilà, voilà. Ils le laissèrent là pour un temps, dirent-ils, le capitaine ajoutant: on revient bientôt. Narcisse tout vacillant attendit en vain. Le chef s'était déjà détourné sans retour, mu par d'autres désirs, oubliant ce détour. Narcisse ne put voir corps et âme en souffrance, le décor tropical aux splendeurs d'abondance. Le cœur vidé d'allant
dans l'âme à bout de combat. Il s'effondra sous un vieux palétuvier et il supplia en silence son Dieu de l'aider. Un homme au teint noir surgit soudain, mais le regard fraternel lui tendit la main. Il parlait simplement une langue inconnue. Tu t'appelleras Amglo, dit-il d'un ton ému. Ainsi Narcisse sous le feu de Cap York devint frère enfant d'un récit qu'on évoque. L'homme qu'il adopta d'emblée pour l'éternité s'appelait Madement, un homme respecté. Ainsi l'histoire têtue veillant sur les absents, le sort imprévu réservé d'un tournant. Le mousse encore un peu, Narcisse d'avant se fit, jour après jour le fils d'un nouveau sang. Pas de héros dans cette histoire, juste un enfant qu'on a laissé dans le noir. Amglo avait alors trouvé une famille et dut rééduquer ses jeunes papilles. Le temps tissa ses liens dans le sel et le sable. Mademam, père sage, guide inaltérable, lui montra les sentiers, les plantes et les signes, lui parla des anciens, des esprits, des consignes. Avec ça, si son père il plongeait sans crainte, explorait les récifs, devenait bilingue. Amglo s'assit en joyeux luron, jouait avec vent, marée et mousson. Cousin complice, rescapé d'une chasse à la tortue, à jamais unis dans l'inattendu. Le Queensland tout entier vibrait sous leur présence, et peu à peu céda l'exil de son enfance. Flandre, en un instant tout fut déchiré, feuille la quiétude, avec peine tissée, sa vie de nouveau brutalement fracassée. Tout fut remis en joue, sans issue visible, tous en dessus-dessous. Et la presse disait, il est devenu sauvage, comme ceux qui l'ont sauvé dans le partage, à cause 17 ans plus tôt d'un tort, d'un abandon, d'un homme, d'un sort. Le capitaine Pinard, maître sans égard, avait pulvérisé la vie d'un jeune mousse, Narcisse Pelletier, ne venant pas à sa rescousse. Sans poids ni recours, l'enfant valait si peu. Un simple geste aurait suffi, c'eût été grandiose, c'est vrai. Mais il avait survécu, à quoi bon revenir sur ce fait? Mieux valait fuir, faire l'autruche à nouveau. Éviter de rouvrir la plaie de cette incompétence, même à des années-lumière du naufrage commun. Malin n'avait pas su protéger le garçon qui a subi de front 2 acculturations. L'un fut lui, cet autre, avec un grand A digne de ce nom. Le second, pourtant premier à bord de l'embarcation, n'aura été qu'un étranger fuyant poltron. Pas de héros dans cette histoire, juste un enfant qu'on a laissé dans le noir. Et la voilà, il a donné son quart, son mouchoir, et l'homme en les recevant fut sa lumière. Voilà, voilà. Da da da